コレクターズエディションの件ですけれども、アメリカでも日本でもそういう売る予定ありますか？一応作る予定にはしてます。ちょっと中身何にするかっていうのはまだ決まってないです。それは日本のですか？それとも両方とも。両方とも。Currently we're looking into what we can do for both the US and Japan in terms of making a collector's edition. Yeah. Like, what would you guys like to see in a collector's edition? Like, suggestions from you guys. コレクターズに何に入れてほしいんですか？What kind of stuff do you guys look forward to in collector's editions? Soundtrack. Oh. The comic book. Oh. コミック、サウンドトラック、あとアーケードスティックとかあってね。Revoltex. Artwork's a good one. An art book. That would make sense. Soundtrack, a T-shirt. T シャツ、アートブックとか多いね。Joystick is a big one. ジョイスティックは多分別でちゃんと作るとは思う。The joystick is something that we're probably going to go ahead and make the right way separately. Yeah, that makes sense. Action figures, those are all good ideas. フィギュアも入ってますね。なるほど。Released by. I'm trying to get through the spam once. They keep asking about DLC, but obviously it's so early on that we can't talk anything about DLC. But that's all they want to talk about. So let me skip over those. DLC のことよく言ってますけれども、それはまだ言えないので。You guys, it's way too early on in the game to ask about those stuff. A demo. Okay, that's a fair question. Is there going to be a demo? デモつもりはありますか？DLC？ デモ。デモ？はい。発売する前のデモ。体験版ってことか。はいはいはい。一応やるかやらないかっていうのはまだちょっと決めかねてます。ちょっともうちょっとやっぱり手間がかかってしまうので、あとはそのファイティングアクションゲームってやっぱりデモをやってしまうと結構それでもう満足しちゃうユーザーも多いので、ちょっとその辺は慎重に考えてます。So it's something that we've thought about whether to do or not, and it's something I can't decide at this time, unfortunately. But usually with these kind of like fighting games or action games, you get a lot of people that will just try it out and then that's it for them. So we'd like to keep you guys excited for the final product. Okay, that's a fair answer. One question is, why doesn't the game show how much damage is done anymore, just like Tatsunoko vs. Capcom used to do? タツキャップではダメージのことも出たんですよね。コンボやるとき。数字？はい、数字で。で今回はなんで出ないですか？そこはね、早い段階でああいう表示をしているとやっぱりちょっとタツカップっぽさが強く出ちゃうかなと思って、でやっぱり今回はそのタツカップの続編っていうよりもタツカップの次に出るバーサスシリーズというよりもマブカップ2の続編っていうところをちゃんと意識したかったので、やっぱりマブカップ2らしさをやるときにダメージ表現っていうのは別にいらないかなっていうので取りました。So with Tatsunoko vs. Capcom, it's very Tatsunoko vs. Capcom-like thing. It kind of fed into that theme. However, with Marvel vs. Capcom 3, we wanted to really kind of keep it to what made Marvel vs. Capcom 2. And when we put it in there, it just didn't feel right, so we went ahead and took that out. Okay, that's fair enough. Question for the translator: how do you know Japanese? Go to Japan. There you go. Is Stan Lee involved in any way with the game? スタンドにもこのゲームで手立たれますか？何？スタンリーさんがマブのスタンリーさんもこのゲームを手書かれていました。いやそこはマーベルのスタッフさんがどういう風に段取りをしたかわかんないんで、彼が関わってるかどうかっていうのはちょっと僕はわかんない。やっぱり窓口でこれを聞いてって言った時にその後どうなってるかってこっちはわかんないので。So right now, a lot of it's being handled by the Marvel staff, and I'm not sure who all is involved with it over there. But definitely, when we proposed this initially to them, he was one of the ones that determined whether or not this project could move forward with. Or not. Okay. So to that extent, he is involved. Okay. This is a technical one, so I'll ask it. Is there some sort of... Oh no, where'd it go? Where did it go? I can't find it anymore.
I think they asked something along the lines of, is there some sort of burst move to prevent infinites? I believe that's what the question was. Yeah, good luck translating that. Let me see if I can find it. 私もちょっと難しいかもしれないけど、インファレンスモードに反対、何今やったの？ Oh, here we go. 早いです。Oh no, never mind. No, we'll skip that one. It just seemed like a technical one. Did you want to ask that question again? Someone asked about burst and infinites? You can go ahead and ask that again. It just went by too fast. There was a way to stop infinites like in Tatsunoko vs. Capcom. Like the bursting moves. タツキャパではインフィニットコンボみたいなのありましたよね。I guess characters had a move that stopped infinites. ウィニッチコンボってなんだ？ユニフィニットの私たちが分かりませんけど。インフィニット Can they explain what infinite is perhaps? Is there any infinite combos in the game? マブキャップ2ではインフィニットコンボもありましたよね。マブカップ2ね。タツノコじゃないの。はいはい。で、今回も入ってますか？インフィニットコンボ。Oh, they're saying Mega Crash would make sense if they brought up Mega Crash. メガクラッシュのことを。Does that sound メ familiar? ガクラッシュ？メガクラッシュみたいなのは一応メガクラッシュ、タツカの子にあったメガクラッシュみたいなのは基本ないです。ただX ファクターっていう別の要素で一部メガクラッシュっぽいことはできるんだけど、ただメガクラッシュそれが1回しか使えないんで、あんまりメガクラッシュと同じようなものっていう形じゃないです。So yeah, they're unfortunately not like MVC2 or TVC. There's not really a Mega Crash-like move in the game. There is one character that has something similar, but it's only a one-time deal, and that's it. So that's all we have for Mega Crash in this game. There you go. And we can't say which character, right? どのキャラクターそのメガクラッシュできますか？どっちのキャラがそのメガクラッシュできますか？メガクラッシュできる？はい。そのメガクラッシュみたいな技をやるキャラは誰ですか？いや、基本全キャラできるんだけど、ただしその試合につき1回しか使える。Okay. それ X ファクターね。X Factor. Oh, okay. So in the game it's called X Factor, and actually each character has one, but it's a one-time use. Okay. Throughout the game. There you go. That makes sense. Okay, what did I see? Oh, what is Niitsuma-san's favorite Capcom character and his favorite Marvel character from the announced so far? 今まで発表したキャラの中、ニツマさんが一番好きなマーベルのキャラクターとキャプコンのキャラクターどれですか？なんか結構いろいろなキャラクターが増えることによってやっぱ時々変わったりはするんだよね。ちょっと前までやっぱり時間かかったっていうのでダンテとかデッドブルが好きだったけど、またちょっと変わったで、やっぱり自分が使ってみてちょっと面白いなとかって思ったのだったり、あとはちょっと自分で個人的にそれが自分が使いやすいとかがあったりとかするキャラクターがあって、それ辺だとねカプコンだとねモリガンがちょっと使いやすくなったなっていうのと。So as the numbers increase in terms of characters we've announced so far, my favorites keep changing. It also has to do with when I play the game. As I use them more and more, it may depend on I kind of like playing with this character, or it was a little bit easier to use. So originally it was Dante and Deadpool, but now I'm kind of looking at more I like playing with Morgan a lot. So my list always changes the more often I'm playing. Yeah, that makes sense. で、あとマーベルの方だとX23 っていうキャラクターが今回東京ゲームショーで発表したんだけど、結構ね実際やってみるとね割と結構好きだなっていう感じ。So right now we announced at TGS that I love using X23. Yeah, me too. It's a lot of fun to use. Oh, so I guess back to the X Factor question. Will the X Factors have different effects for each character? キャラによって X ファクターが変わりますか？それとも全キャラには同じことが起こりますか？ X ファクター全キャラ一緒です。X ファクターっていうのはその試合に1回しか使えないんだけど、その代わり結構強力なことができて、使うことによって攻撃力が上がったり、で赤いゲージの体力が回復したりで、一部キャンセル技がキャンセルできたりする。これがメガクラッシュっぽいことができるんだけど、ただそれ1回しか使えないから、だから結構そういっていろんなことがメーターのタイムゲージがやってる間可能になります。So for all characters it's the same, and so what it does is basically more of an offensive type move.
and where their offense power increases, their life bar, if there's a red portion left, will start to recharge, and then canceling happens a lot more often. So, but there is a timer on it, and you will see it at the bottom of the screen. So whenever the timer runs out, the X factor runs out as well. Okay. Did you guys understand that? Hopefully you did. Yes, they did. Okay, good. Good, there you go. They're gonna be plans in the game. Trying to see if there's any good ones on here. Advantage special value. Oh, the dialogue at the beginning of battles and at the end of battles, are they affected in any way by the characters that you choose? 大会の前、それとも大会の後の、指定プレイは、そのバトルによって変更したりするんですか？大会バトルの前の、それともそのバトルの後のキャラの指定プレイの、それが変わりますか？バトルによって。一部特殊なキャラクター同士の掛け合いとかはあります。So depending on the character and depending on the situation, there are some that will change. Okay, very cool. Let's see. Is there any characters that he could tell Capcom-Unity that have that were outright rejected right away or just put no right away for any reasons? マーベルのキャラクターか、それともキャプコンのキャラクターで最初プランニングステージでこういうキャラを出したいんですけれども、もうできないよって言われましたありますか？それはマーベルに対して、それともキャプコンに対しても。カプコンに対して他の It could be Capcom or Marvel. キャプコンかマーベルどっちでも。どっちでも他の人に聞いたときに、結構ありましたよ。さっき言ったモンスターハンターはモンスターハンターチームからダメって言われたし。で他はありますか？他いやもうすごいいっぱいある。だから出てないもの山のようにあるから。でマーベル